Khulumbai kha taukhe bwswkno, tini ang haino hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taukhe bwswng, tini haino hai phaijak phikha norokni thani belai kheno nangkukgwi tongmani kokrokno sanani bagwi taukhe bwswng. Belai kheno tabuk Tripura ni wanjwi illegal je tongnai, je phatarni kubui no illegal babe tong tongnai, raida chaya ticket tong tongnai, bini document tong phano jal ba illegal rang bai sramwi nanai, borokni bagwi belai kheno tong kesep, tongnani kosto. Bwkha duk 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 wngwi tongo taukhe bwswng. Abo right kok taukhe bwswng. Tinini NRC SIR ni update news norokno pura srai srai khe sanai. Supreme Court ni hoite chini Tripura o tamo tamo notification rohoka. Norok o video ni puila ni simi paithak jora norok kisa khalogwi naidi tei saimanani khaidi. Taukhe bwswng chini borok, bongo borok sao Tripura o wngya, Tripura o wngya. Tabuk Tripura o already notice sok paikha. Special Intensive Revision, SIR, abono hino taukhe bwswng. Abo tabuk joto nogo nogo notice rohojaknai. Kebono notice riyawi illegal babe samung khaiglak. Abo Bharat hakotani Chief Election Commissioner ni order. Bono kebeng khakai phasi order wngnai. Kok khai taukhe bwswng kwbangma Congress Rahul Gandhi song, kwbangma India Alliance ni norok saimanna Rahul Gandhi songni team, kwbangma chikon chikon party CPM, TPM jotono nabai borok kaisa alliance wngwi party rok Supreme Court o case khaimani, Supreme Court ni Election Commissioner no, je Government of India ni Election Commission no borok chiti rohormani, jeta voter talika ni je bad thangmani abono tisanani bagwi abidon khaikha. Borok saka jeta bad thangmani abo tei kunu somo kaglak. Challenge khai saka Supreme Court no Election Commissioner. Kebo oboidho khai samung khaiya. Election Commissioner legal babe no samung khai tongo. Borokno sikang puila no notice rijak je je kagoj potro kwrwi, bini document pura clear khe phunuk manliya, bo oboidho, aboni bagwi bo voter list ni cut wngkha ba batil khai rijak kha. Kai o batil rokno agi bo notice rijak, notice riwi no o samung khaijago. Jodi no karjagwi tongkhai ba kebo bul wngwi abidon khaimano toisa, obo hai soi nwng kubui no legal ni borok hwnkhe toisa nwng abidon khai voter list tisai mano. Aboni bisingo je Supreme Court ni je tabuk Congress rok, CPM rok, India Alliance rok case khaiwi je samani obo jotono no batil khainani bagwi, je batil khaimani no tisanani bagwi obo wngwi maya hinwi direct Bharat sarkar ni Election Commissioner o kokno saklai rikha taukhe bwswng. Haikhe chini Tripura o kobor salai tongo CPM, Congress rok. Misil khailai tongo, meeting khailai tongo para para. Bono mwthangnani bagwi, bono kebengnani bagwi, borokni Bangladeshi rokno narwknani bagwi taukhe bwswng. Tiprasa baksa siya thango, borokni logi thangwi se nini o illegal wansa rokno se narwknani bagwi choba khai tonglaikha. Bwswk lasimesa taukhe bwswng, bwswk lasimesa. Tei buphuru kha sinai, aswk kai totra phati phati buhuk kisi kisigwi norokno sawi bujugo. Topan si thangbaio, topan si o wansa rokno se narwknani bagwi kobor chai tongo. Borok se illegal no se narwknani kobor. Nwng legal tamo mankha? Nwng o hani bwsa bwtwi raja ni amolni Tiprasa, hani bwsa raja ni amolni raja ni bwsa. Nwng tamo mankha tabuk tei bwswng? O agin haino agin hai hasugo twi ma nwngya. Lama kwrwi haprek twi thangdi, Assam kusuk kusuk kai thangdi, gari kwrwi, neta rok khe kaisa cycle ba kaisa scooty mama baino tongthogwi kulpaiya. Baksa je lutiki chanai neta wngwi tongnai rok khai ba gari AC gari kalaiwi chosma kosom thuplaiwi tongthoklai pailaiya. Saboni bihikno sabono hamjaklai, saboni bihikno chakri rinai hinwi thoki. Obo hai obosta choli tongo chini Tripura ni tabuk je real kok. Oboni yakni mukti nani bagwi khai jotono khorang tisadi, illegal immigrants rokno Tripura o chwng narwgwi maya, norok jotono tisadi, notice ni borokno sadi, sara notice chwng ek ma wngnai, sara notice road block ma khainai, jotono pal wngwi thansa ma wngnai, bubagra khai tongo norok tamni khai maya, bubagra already Manipur, Nagaland, nini je tongmani Assam, Mizoram, joto borokno twi si bubagra meeting khai tongo. Jesa khai phano tabuk je kaisa Election Commissioner step naharkha, obo belai right, o right time o right kam khaina rwgya khai belai khaino phainani dino Tiprasani osubida tongo. Abono naharwi bubagra chaitogwi tongo bwle, chaya nwngya karwi samung khai tongo, thangwi tongo. Hwnkhe norok neta leader sing tongnai rok chosma thup thubui mostan khaiwi ani party o phaidi, 25,000 rinai, ani party o phaidi, 30,000 rinai hinwi phasogo thang thangwi siya rokno rang thoki thokiwi borok naharwi phunukmani mutwi jagani mutwi jaga cylinder rikha. Tipra Motha ni BJP o cylinder ri happaikha char jona pach jona hinwi phunuk laimani. Abo hai rokno mwthak laidi. Tei busuk politics thungsinai Tiprasa no twiwi. Tei busuk norok thokisinai Tiprasa no. Norok tabuk muitu kwrwi de. Asisoni dangani phuru busuk kai Tiprasa rok butharjak kha. Teliamura, Kalyanpur, Khowai, Hodrai, Duski, nini Silgati, Udaipur, Simna, Joto jaga si Tiprasa rok butharjak te, butharjak te wngma bai kha. Bwrwi hindi, chakri kotor kotor khai tongnai, jomidar hindi, gwnang gwnang borok rok, Tiprasa rok. Aboni bisingo je kharwi yoknai rok no rutuk rutugwi police rok tamo khaikha, romwi tlang baiwi je babai yakong yak khawi bukha, bisma swbaikha, baksa thwibaikha, baksa tabuk bemar hamya kwlai tongkha a jorani jubok rok. Hwnkhe chinta khainai di, busuk khai satogwi Tiprasa rok tola khiklaikha. Tei Tiprasa police tongnai no khe kebo no silai rijaliya, lata simi se. Nini 97, 2000 rogo bo haino obostha Tiprasa rok no kubuk rijakya. Amsuk khai thungjagwi tongwi tophan si norok uansukya. Bangladesh ni illegal rok si sason suson khai tongo. ঠিক আছে তো? আমি যে পাড়াত থাকি, এই পাড়াত ভোটার হইছে 1052 জন। 159 জন হিন্দু আর বাকি সব মুসলিম। একজনও বাংলাদেশত আইছে না, আমরা বাংলাদেশত আইছি। হ্যাঁ? Norok yoknani muchungya de, o kok se belai khe nangkukgwi tongmani kok. Ang kunu communal kok saya, jeta real kubui ma sao. Borok tatal sawi Tiprasa no thokika, muri sersa bai bosta bosta mai tlangkha, rang 5 tega bai phang brung brung truck gari gari supungwi para para ni bolong bolong ni buphang tlangwi borok business khaika. Norok tamo mankha, tabuk gas tlangwi tongo. Sara Tripura ni Tiprasa ni gas line gas tlangwi tongo. Busuk koti koti rang aji tongo bong borok. Loan nao, ayang nani phaiya khe 3 bosor si naiya. 20 lakh, 30 lakh, 50 lakh loan nawi gwnang wngwi thango. 2 bosor si nangya, risa chalokmani, auto chalokmani. Gari malik wngbai dukan kotor kotor, dalan kotor kotor tang khibaio. Hwnkhe nini Tiprasa kai agi 70 bosor ni sikango bo obo haino huk khaisai tongo. Tabuk 2025 bo o huk no khaisai tongo. Musaya ma nungya, a jaga no a jaga kwlai tongo. Tamo sanai norok? Joto nong thani o kokni jobab. Tiprasa no mungsa rimaya khai rajniti neta ta himdi, obono paithak kok tongnai. Joto Tiprasa neta rok norok hai borok no sini tonijak, diary o si tonijak, Tiprasa bai Tiprasa no kutuknai. Tiprasa tabuk bubagra je dophani bagwi samung khai tongnai bono kutukjak. Tiprasa ni logi, bubagra ni logi je dophani bagwi samung khai tongnai borok no si kutukjak. Vote ni bagwi, rajniti ni bagwi, luti chanani bagwi haino hai CPM, Congress tongnai rok, koyekjona BJP o tongnai rok bubagra no kutugo, nasle o bai samung khai tongo. Are bahai bujiya, already si Tipra Motha bubagra song BJP bai alliance wngkai. Tamni bagwi norok Tipra Motha ni khagwi tobwisa BJP o join khlai rina nangba? Abo hai bara murkho to tong. BJP o je jonojati khai tongnai si Tipra Motha o joto phaibaina nango bwle. Chwng already si BJP o alliance wngkai. Chwng Tiprasa hini kaisa party srai srai khe tongkai tamo wngkha ba? Chwng pal khai chini manthai sokthai no sannani bagwi. Chini je nangkukmani Tiprasa Accord, Greater Tipraland, je nangmani tabuk Bangladeshi je tongmani jotono no push back khainani. Abo nini ani jotoni odhikar tongo bwle. Kebo cut off date ta sadi, cut off date abo election commissioner bini naimani twi khe nini khaitu, kebo 71 ni hini sanai, kebo 98 ni hini sanai, kebo 90 ni hini sanai, kebo cut off date ni kok ta sadi, norok push back ni kok khai push back ni kok sadi, cut off date already India government ni je election commissioner bo naiwi no khai tongo. Joto jaga o no phai tongo, notice phai tongo, pura samung cholinai tabuk, jotono batil wngnai je legal document kaham khai phunuk maya khai. Je legal khai phaikha, buini tongnani sombhob tongo, je illegal bo ma tongya. Abono kubui tabuk tei buksong. Haikhe borok danga phunuknani chai tongnai Durga Puja phuru rogo fight khainani bagwi o Nagorik Suraksha Manch, Biswa Hindu Parishad, tei Amra Bangali, CPM, Congress rok borok pal khai miliwi kaisa chini Tiprasa rokno, bwrwi bwsa rokno rape khainai, chwla bwsa rokno butharnai, drugs charinai, a jaga naisigwi tongdi, nai tongdi. Je tabuk drugs phaio, smuggler khai tongnai kotor kotor jotono ayang nani Bangladesh ni borok rok mangse. Borokno smuggler kotor kotor rang koti koti twi samung khai tongo. Borokno Tiprajwk bwrwi kaham kaham no twlangwi thumwi tongo. Tini masa, tini masa, khwna masa, tei masa khe twlangwi, chini Tiprajwk bwrwi kaham kaham no twlangwi, mane, je muchung twi khai tongthogwi tong tongo, es khai tong tongo, o Bangladesh ni phainai rok. Hwnkhe norok abo hai rok saimaya, leaders rok, neta rok saimaya, saimani siring siring. O video no share khaidi, jotono tei tabuk tei buksong norokni motamot tamo, norok comments khaidi, tei joto neta leaders rokno norok o video no pusuk rinani khaidi, tei norok je ani viewers rok ano support khai hamjagwi logi tongmani bagwi norok jotono no khulumung tei salute bo rio. Norok obo hai kheno hamjagwi tongdi tei norokni comments rok ang belai kheno naio, hamjago. Jottoni reply rimaya phano norok bwkha ta thwidi. Ani je number saimannai rok number rok bagwi ridi. Ani WhatsApp o norok jesa na muchungmani saklai man tok tei buksong. Tei paithak aswk sasino norok jotono kaham kwrwng tongdi, susto tongdi. Tinini bagwi haino hai jotono no khulum phika.